Kardom, Karbi arat, and welcome back to my new famous YouTube channel, Hilly Vlogs. Amat pini abangke Hilly Vlogs ke ok ephi si nangpaklang. Amat pini abang ede pu hem do bikbik ong ke neli ok ta reng meme lapen neli set ayo ekdom rop tura besa ajat jo kacheman hedi. Athema au singnyam kelong. Lapen hedi megyang et si kevang. Alam abangke la kop sirap pulo ma pilo ma pu-i mate singjam alang ala singjam adawai lo ma pala alang abang hedi. La jun kok kok ama mek imai le yo. Amat mekjang mepik pu ya the, amatsi mekjang et pen ithursi ba ama yo. Klui hak lo. Lasi nanglitum aphan pini a-vlogs nangvanpi lake, kecho a-vlog si manji lasi nangpaklang ponpo dei rat atum ho. Ko bisi nang ko. Atari bang tadi siap dong leka. Oke, ke beri bang lagi. Kilang non singnyam long lai lang joy ke so ta so di si papon dak dak papon phun phun nang lagi sung joy di. Pare ha lai tok man tu pen bang pali boy. Ayo, lason ke nang puno. Tak bang biri ke ni han anu jok ni. Labang inut lo dei, labang me pakar labang jo. Labang me pakar lok lapuson ayan lo yo. Tarki jo. Inglong ajo lok lo yo. Jo. Yo, rat atum therak re dei, ejon vet oksi bang kethom yo kechui. Amatsi vlog save onglo, nahok ta dam thekthe ok rengno amatsi la adung arai hedi hidi ajo lapu yo. Video so nangvanpipo pu ya lo. Ok bai chanda ok bon yo. Amat la ejon vet ta melo pu ya lo yo. Rong atok mati di, ok kechonam thekthedet. La aso asa pensi lam, aso asa pensi kam pachokpo pu ya lo yo. Ama hedi. Ama hedi rat atum yo la ik tha yo. La neli ok ephi adung along hedi, Mira Garden lang tha yo, lang me-o di ya. Ji. Amir lang me-o di. Ene la Mir Garden pu yong lo mir ason lo mati di. Apu do-an emir pule pu ta melo bo ho. Yo angphar lang mepikpik yo di. Yo. Angphar lang mepikpik yo rat atum yo. To ladak abang kopi pi ason amung ne do yo. Seta birik abang ke yo dei. Koson son lo dei. The fire is on, the lang-ok is up. Yo, lapuson lo ke hala lang-ok abang ke color lang me dopdop lo yo. Yo. Lasi pini abang asapso apor keme do amatsi hedi. Aso asa a-vlogs nangselam lo athema. Monit atum ke kithi kereng mentune chipu thekthe, ning arong ning ke-oi mentune chipu thekthe mati di. Lasi ning arong arni ya kejoi arni pholok lop te ning cheparong nangpo lapuson ya lo amat ning cheparong a-vlogs lapuson lo pini abang dei ho. Athema neli non lo la-an ning arong ret arni kali sitame yo ning chepakarong bor-i pu ya lo lapuson alam arjan van pensi e-mind chepa-fresh ji lapuson ya lo yo. Yo lapuson lo. Lasi non next time abang ke prekjak si lam arjan vanpo. Amat apirthe abang ke neli rong ke pirthe ta bihek. Area bihek lapen keme-o ta ave amat la thengpi thengphrang le lang chochon non dei rat atum lapen yo. Labangso amir he jo arje lang mepik yo. Yo labangso amir he arje lang mepik yo di yo. Abolon ta do, arje ta do, amumang ta do lapulo ma. Yo, chehra bhi ase, beautiful bhi ase. Yo, beautiful is also there. And chehra bhi ase. To labang ke Mengsarung. Mengserung, labang ke Mengserung a-an pu abap pulote lahelo yo sita non ke do-o-edetlo bon, kithi si onglo bon, so pirthe angbong ta latum ta. Phrang ke lahai jo dopik non ave. Lasi an ta kangchirlo. E-ok ta reng me-o, ese ta bes barak si cheman ke yo non lom ke di. Nanglitum neli si prekjak ason si phui ke ne ta yo. Lasi yo. Lapu na lahe, ini nangpaklang tap yo dei yo. Tuma ha. Nang pachot-i kali dei ho. Bang ke bang esek yo. Angklung sa chudun bompo. Ayo, angsi ta nang-bak lo yo. An kangchir ke chokhok lo yo. An kangchir lo apot kecho ta kekhok so lo yo. Jok lulu de ya lo. Chora de lo cholo. Kangchir lo bon la dai ho. Chomis chan lo. Na ok bang ke lapu henlo. Ok po po, chomis chan. Yat mene tu na chomi ke, ok. Lasi chora no inta yo. Yo, rat atum, lang-ok ahan dokok ta. Lasi yo, ingtang kroma yo langdung ahan. Si paselam lo la an bang. Ingtang o mati di lasi yo. Langdung ahan lo yo kechopo. Nang se rep moi pan duk lok. Chomesan. Oi. Langdung ahan. Tuh. Hala. Bisi kothan ko bide. Birik bang atum le video selam ya. Yo, lapu abangphu atum ke cholok lang, neli bang ke loss detlo. Neli ok meme ma chodun ota thekthedetlo, achicho. Pamo nanglitum aphan nangpaklang ko-an ma asapso chola nalo yo. Pare yo labang ke vo cho-ap dam to yo, non si nangpudut. Yo, kolok la jam rong paklang tha vo long ma. Abi yo. Pilo jarong lo do bente. Sara jarong le kobi dolo, biri dolo de. Oh, biri ta mo ma. Mo. Biri likor leng star no loring si mo. Loring lo. Nang hum ta, knowledge hum ta. Oh. Itir bang me chinghi pong pare ke dampo yo. Komane bang ke era film lo. Lang no ong, putum ta do-i bon. Athema lang no dak mati di chokdet lang lason alam arjan ke lang seledong, putum ta dopo bon ho. Lasi hedi. Kelang ning khulap ong. Lang no tahai bon, sitame upai avedetlo yo, lapu kejui asonsi hedi. Nang kevan pilo hala bang e channel chikhuli det ama hedi, pu man ington kok ke chokchelo pusi chematha lo, subscriber ta arnisi inut pusitame bat bomlo mati hedi. Lasi lapuson lo yo kematha bang e, komane bang e era film lo, era video lo, lang no ong ning dokde putum ta do-i meme. Lasi kelang no kelong atum an aphan bang ke diya chohang lo, lapen nang support dun atum an aphan bang ke ning aklong pen choro lo, lasi mesen atovar le nangthan pon thu-ik bomoi rat atum ho. Lapu-an lo rat atum pini alam arjan mate pini a-vlogs bang ke. So singjam kelong ajoine pasi ajoine hedi oi lang joi dono pik ho. Hem la, ilitum, hem along kacheselam adavai hedi hala, hanche pen birik he, apaso pame nangpo alang ijun hedi lang joi dam phlin titi pini arning sam mate pinungve arning sam lilo pinungve bang cheselam nanglang bon. Lasi kadokave ta mephun me-et tudai ho rat atum ho neli le so pusitame neli ta me chepame ta prai aphan bor-ipo. Lasi la neli ok neli pran me-et e tik ke neli akahai lo vlogs bang mesen nangvanpi thek-ik-edetpo rat atum yo. Lasi jat le chethan sita alam arjan le lang mesen, lang no dak pusita hedi pini a-vlogs bang ke neli dak ansi kangtonpo. Lasi kadokave atum aphanta dome thakme dei ho rat atum nangchepadilo. Tata bye bye lo dei ho rat atum ho.